Obat untuk ayam muka bengkak, pilek, ngorok sederhana, cukup dengan bawang putih, bawang merah, dan kunyit. Bawang putih, bawang merah, dan kunyitnya kita geprek, tinggal langsung kita kasihkan ke ayam yang mukanya bengkak. Dijamin dalam jangka sehari atau 2 hari langsung sembuh tanpa harus mahal-mahal. Kita pakai obat alami aja, langsung saja ke pemberian pada ayam. Bawahnya kita geprek dulu, langsung kita masukkan, kita loloskan pada ayam. Kasihkan ke ayam yang terserang penyakit mukanya bengkak, langsung kita masukkan. Cukup sederhana. Kemudian bawang merahnya, kemudian kunyit, selesai. Kita tinggal tunggu 1-2 hari, maka ayam ini akan sembuh dengan diobati dengan obat alami. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.